Uqduq tanq ma, aqyuif nyir-or, yawqghaq navluf naeq-aer tanqjoe lar nae dawqcawq puq lar ma aer lawq. Nymrshawq ghaqduq ghae lawr, aqyuif nyir-or. Nanqyaq deuq nae car-euq tiqtiv narhaq-awr nae tanqjoe lar nae arnan yawmuiq paq aernaeq-awr nae nymr dawqcar parbi narhaq daq ma, aqyuif nyir-aq. Teu nymrshawq ghaqduq nar uqyaer khawf maqyaer, uqyaer maqyaer ngaejawr-aq, narma dovlar nae-euq teu uqdmr pulaq maqjav nar nmr-a lor, yawcar tsof laer aqyuif nyir-aq. Yaer-anr nya-anr khawfni, nan-anr paf nar yawcar tsof lar nar yawsaf saf nya aer lawq. Teumirnae yawqha mawrdo yaqmuiq jawrshar dov-eu paw yawkhav khav-aer hawluiv dav lawq, aqyuif nyir-or. Jawrshar maqdov yawmyaq jawr nga aer lawq. ไข้เลือดออก pyeuf-eu lor, aqyuif nyir-or nar, โรคไข้ฉี่หนู pyeuf-eu lor, ไข้หวัดใหญ่ pyeuf-eu lor, aqjeq jir nargawr jav-anr maqsiq nga, aqyuif nyir-or. Nargawr heu yawqha nyawqlar nar lor lor ghae nya le laer, dawqjawr jawr-eu dawqka ka-eu laer maqngeur nar, aqjeq nargawr anr-eu nga laer yawqha maqsiq nya-eu beu, aqyuif nyir. Garjir ghae lef-eu วันที่ 16, 14, วันที่ 16 maqngeur nga siq, วันที่ 6, วันที่ 10, 11, ngaqma jawrshar maqdov-eu ngaq nae ngar วันศุกร์ ngae nan, aqyawf-anr ngae ghae aer ma, วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ de nyiq nan aqduq smq nan aqduq, hawq aqjeq kuir nga laer janrnaeq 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 bidzaq, aqgeu jeq ghaq anrlar par nga laer bidzaq bidawr laer lawr, aqyuif nyir-or. Maqdzaq mawf nya ler-eu bur nar cuirdzaq anr ler-eu ma laer yawdawqpae jawr aernaeq, ghawqnyoer taef-aer-euq taqdzaq, shaqjir taef-aer ghae taqdzaq, ghawqnyoer ghae arcuiv dzaq, shaqjir ghae arcuiv dzaq, arsiq arluv ghae arcuiv dzaq laer lawr. Aerkhawflof-aer ngaeqghae ghae-aer-euq mawrdo aqgar ghan nar aqgar daeqcawq naeq laer khawflof ghae nar, tsawrmawq bawqmaf laqkhaq caer nae jaqkuir dawrkuir nya lar nar taef yawqha mawrdo ghaq anrlar nga, aqyuif nyir-aq. วันที่ 12 ngae nan nar uqshawq pav วันแม่แห่งชาติ par tsaq laer maeq lawr nar, aqma-or laer aernaeq nga. Gar jawr tawq de nawr tiq ghaq taef de laer gar nuir nae jawr tawq de ngar yar ngae tiq ghaq le nae arbif sar laf ler nya laer aernaeq. Arnar aqyawf arbif sar keuvle nar aqyawf aqbur yasaq ghaq jawrgar ghof-ir de aer-a le. Yawqgawv ngaq nyir yasaq ghaq yawf tiq tur jawr-a taef. Nawr ghof-ir mawf nar, hae ngar arbif sar-euq keuvle nar sheuqghaq naeq ir ma ma-or aernaeq. Nawr ngaq naeq-aer jawr mawf nar khawfni khoerbav uqcif tawqpaw keuvni jawr nae ngar yawqnan yawqmyawf yawnaf mawr yar mr ya laer lawr. Maqjawr cif aer-a le, khoerngae nan nae ghof-ir ma laer lawr. Nar sheuqghaq-aer nar taef, ngaq-euq aqli, ngaq-euq aqnyir, teu aqyawf-euq aqli yasaq ghaq ghae-euq aqma gar bijawr laer aqnyir saq ghaq jawrgar taqbi irsiq laer lawr. Yawqha nav yawqha aqma arnan mir-aer aqyuif nyir-or. Teumirnae hae ngaqma ghof dzeur nya-ar ciqcur par pyeuf sawr nae aqyuif nyir-or, yaqdaq haw ngar taef jir lar nae har, arnyaf taef ciqcur par pyeuf lar mya-eu beu laer-euq, aqgar irpaq ngar heu laer-euq, par narhaq-eu tiq ghaq tiq ghaq dawqdae ghaq byawq-ir ma laer lawr. Gawr nae nar khawfni teugar cawq nae-euq Skyworld laer janr taq-euq Skyworld teu nar khawfni aqgeu gar jav-a laer yawmyaq ghaq narhaq lef-a aqyuif nyir-aq. Teugar wardawv tif laer kur gar lawr, cavwaq lampu irgar garma-anr irgar mawrlar mae aqyuif nyir-aq lawr. Cirmaf meuq-anr cuiv uqmawr maqya irkaq-aer lawr. Teugar วันที่ 10 ngae nan pan nar khawfni taef วันที่ 11, 12, 12 ngae nan ir ma aqyuif nyir-or. Teugar ir ghaq teugar ir ngae nan arlor tsawrhaq yawdui ma myaq aqyuif nyir-aq. Ngaq jir teugar muiqtui pawpav pyaeq hawq naeq ma-aer lawr aqyuif nyir-aq. Teughaq kaqyaq bi haw mawr lawr. Ardanq bae gaq nae heubar mirtsaq-anr nae-euq uqduq keuvni tawqdov tawqdov-aer lawr. Teumirnae maqya oe mawr-euq deuq lawr, garmanr jawr-eu deuq nar khawfni tiqjeq maqngeur-aer lawr. Maeqsar pawpav nar khawfni Skyworld jav, caer-anr saef-aer pawpav khawf jav, teugar maeqsmq-anr khawf jav, nymr nar taef teugar dawv saqkeq-anr khawf jav, gar ghawqjanr dov nga aqyuif nyir-aq. Yawqha jawrgar yawqha bi lar mawf mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Dawqdae ghaq-eu paw yawmuiq bimuiq davlar mawf mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Haeq teumirnae teugar ghaq yawr nae gawr nae nar khawfni taef tiqgar cuiv cuiv canr canr uqcif canr cif nae ghofler-awr nae yawqshaw yawqnar yawnav mawr-aer dov nae gawr nae jawrluf ma de aqyuif nyir-or de. Iqnan aqyuif nyir nae-euq tanqjoe lar-euq deuq aqkaq-eu arnan, aqmirnan nan ngar วันที่ maqya aernaeq ngae nan nar khawfni ya tiqnan ngar laer-euq tov lof-euq ya aernaeq ma nae aqyuif nyir kar nar, ya nar kuiq lawr, mirnan nar kuiq, iqnan nar yaf keuvlar shaw nga aqyuif nyir-aq. Ngar daefle arnan ngaq arnan par tsaqlar ngaq siq nan yaf tiqnan daefle aer lawq ngar nar lawr aqyuif nyir-or. Yaf tiqnan saer tiqkhof aqyuif nyir-or. Iqnan nar yaf tiqnan bala arsiq nar khawfni cawqla laer kur-eu siq arkhof nar khawfni lan tiqkhof de aqyuif nyir-or de. Miqcmq-eu arnan nar iqnan nar khawfni วันพฤหัส ngae nan keuvlar mae aqyuif nyir-or. Bala arsiq yaef siq-anr khof nyiq par ngaq yar taf khof tser siq khof lawr. Iqnan tiqnan aqli aryo nae ghaqnaq naq-eu de iqnan aqli aryo ghaqnaq naq ni sawq aqli aryo tanqjoe lar mae de aer lawq aqyuif nyir-or. Tanqjoe joe jawr ma mirnan ghae-euq teugar kivlav tafkawv lof nir ghaq ma aqyuif nyir-aq. li aqyawf naeq lawr, aqyuif aqnyir aqyawf ghaqnaq naq-eu, ngamaf lof-aer lavshar kav paw myawq mr-eu deuq-aq ghaqnaq naq-eu, arnan jav-a aqyuif aqnyir tiq khof ghaqduq 10 nan naq nya-eu lor laer lawr. Nar ngar jir ngaq-euq arnan maqnaq jir-aq siq. Aerkhawf ni tiqpov-aq nar, yawqha naq-euq aryamq khawf maqjav de, aqyuif aqnyir le naqmar de laer dur nar khoerjeq-eu jeq dovlar nae-euq aqmyan tae tiqnan taef naq nar khawf ni yawqha cirmaf meuq-eu jawr nae-euq khoer paw mar paw khawf ni yagar gar yawqgar navluf yawqha ir haw lar haw laer ghae mir-aer lawr nar, yawqgar yawq ir-eu laer ngeur nar khawf ni arnan yawmyaq nan laer ya yur-eu mir-aer lawr. Aqyuif aqnyir tiqpov-aq nar, yawqha arnan jer lar-euq khawf ni teu maqtsaq lar nar khawf ni heugar yajawr nar khawf ni tiqgar ir-eu laer maqloq ni yawqnan navluf mrlar ma aqyuif aqnyir-a lawr. Aqyuif aqnyir aqdui Aqkaqyaq-anr tanqjoer lar nar khawf ni ghaq-anr mir-a nae aqyuif aqnyir tae tiqnan saq tiqnan uqtur tur nar aqdui Aqkaqyaq beu, aqnymr beu teu caerni purlaf gheu-ir nar khawf ni lawr, yawqha caer kataq ghaq caerni purlaf gheu-ir nar khawf ni tae, micaer nar micaer, yaeqkhof nar yaeqkhof, caerni gheu le laer ya laeqhmq mae nae aqyuif aqnyir. Ngar ghaq nar gar larkeuv nar beu-aq gar gar lor lor heu lavciv yamawr mae lawr. Aqyuif aqnyir tiqpov-aq nar tae yawqha nae yawqjawr nar lavciv civ jawr-euq tiqjeq car-ir nar khawf ni haer, aqjeq ghae-aq ler heu laer aqcawq ya kur-ir laer lawr. Myaqmyaq tiqpav ni nar khawf ni aqcawq nae janrtsaq taq-awr nae gar computer-eu teu tav laer miv-ir nar lawr. Aqyuif aqnyir hae yawqha tiqjeq maqjanr nya beu teumirnae aqcawq siqnya-eu deuq heugar nar aqcawq canr laer aer nga. Aqyuif aqnyir-aq canr laer aer nar khawf ni canr ter ni, yawqpaf hawluiv dav-eu deuq yawqjawr navluf heugar jawr taq nae lof mae. Aqyuif aqnyir-aq ngamaf nar-anr ngamaf-anr gar yawqjawr navluf maqjawr maqlar heugar maqlof nga laer lawr. Hae ngamaf garkawv lof taeq lar car lar nar kur-ir nyani jawr mae. Heugar lof laer birdov taq mae aqyuif aqnyir-or. Nar ngamaf ghae gar lof laer ya birdov taq-aer yawqjawr navluf lawr. Tiqnan tiqghaq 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 ya lof mae aqyuif aqnyir-aq. Iqnymr nar khawf ni teu aqyuif aqnyir ciqyaq-eu tsawrjeuq ghae-euq heugar ngaeqngaeq jawr-eu ghaq shirkhav nar yawshuif ghaq maqdov lar-a siq aer lawq, maqmr lar-a siq aer lawq. Teumirnae khoer-euq dawqcar ghae, khoer-euq dawq ghae yawqjawr nar ya pannaeq beu gar ya lof-aer tiqghaq lawr. Kmrte meuq paw lar-eu garkawv pandov nae aqyawf mor aqyawf lawr naqli arnar gawr nae nar khawf ni aqjeq dawq dovlar nga laer arnar gar jawr ngae jawr-aq, wancav hawr nae wansuf keuvni nar khawf ni tiqghaq lar dav nae-euq ngaeqghaq nae-euq irka-eu ghaq gheudav naeq mir-aer, lafov ghawpav jawr nga laer-aq, naqli yawqmor navluf caevdav lar laer maqloq aqyuif aqnyir-or. Aerkhawf ni wansaf wa tir nar lawr, naqli yawqmor navluf aqkaq-eu dawq lavpar, kale dawq lavpar, muiqseu dawq lavpar, taqyaq-eu dawq lavpar lavpar khoer yajawr mae aqyuif aqnyir. Har lavpar ngae pov, teugar ya toeqpar beu aqyuif aqnyir. Teumirnae heugar ya lof-a aqyuif aqnyir-aq wansaf wa tir purlaf keuvlar-euq khawf ni. Nar iqnymr nar ngamaf ghoeq ghaq jawrgar nar, ghoeq ghaq jawrgar nar tiqghaq ciqmiq-eu ma aqbur yaqnan ciq-awr nae yaef ghaq par dzeur lar nae heu yaef ghaq ghaqduq laer tiqnan saq tiqnan yajawr dav mae lawq aqyuif aqnyir. Teumirnae ngamaf-aer gar jawr-eu heugar heu nar myawq mr-eu duq nar irkanr dur mae aqyuif aqnyir. Marmar ni nar yawqha nae irkanr teu nar jawr-eu aryamq yawkhav maqjav-aer lawq. Ngaq jir wancav nae oe nar wansuf ngae nan ngeur nar maqof ler aqyuif aqnyir-or. Hae heu ghae aqyuif aqnyir-anr jagaq naeq ma-aer lawq. Arnar jar-ir iqnan ghaqduq nar lawr aqyuif aqnyir-or. Teu mirnan aqnyir miqjur naeq-aer ngaeqcawq-eu ghae aqnyir miqjur ghae teugar iqnan lardav mae taeq tser maf meuq paw nae lawr. Teu aqdui Aqkaqyaq ba Myanmar meuq paw, Lar meuq paw, Laqbui meuq paw, Taiq mirkhanq meuq paw teugar lawr caf-anr le-awr nae, bawqbawq dzaq ler-eu yaerkuq dzaq-eu lavtsaq-eu teu ngae jawr ghaqduq nar aqyuif aqnyir aqdui Aqkaqyaq ghae aqgar jawr-eu khawf ni dawqdae gha ler lawq aqyuif aqnyir-or. Teugar lawr caf-anr de aqyuif aqnyir-or de, yaerkuq dzaq-eu aryamq jav-a de. Iqnan war tiq 15 nar lekeuv nga de, nar 16, 17, 18, 19 teu jav dav ghae nga nae aqyuif aqnyir. Arnar aryuif-or laer-euq aqli aryov nawnyaf lar ma lor laer narhaq lar mae aqyuif aqnyir-a lawr. Heugar laer war tiq 15 ngae nan sheuqlaf lar ma de. Arnar hae iqnan beu aqyuif aqnyir kar nar sanqbof bof ghae laf-euq heu maqkeuv lar-euq yawkaq-anr mirnae, aqli aryov nar ghaqnaq naq-eu laer aer dzeur taq nae aqli aryov nar gar ghae maqjawr-eu beu lawr. Nar aqli aryov narhaq-ir le mar laq le-or laer narhaq nar khawf ni aqyawf maqya le nga de laer, war tiq 18 ngae nan nar khawf ni aqyawf-euq nymrdanq teu kurgeuf-awr nae sanqbof maeq-eu paw sawf-eu paw yasheuq ha ya jeq garmanr kaq gar lawr. Teumirnae maqlar nya nga laer lawr aqyuif aqnyir-or. Taeq tiq ghaq maqjawr nar tiq ghaq yajawr-eu beu aqyuif aqnyir. Teumirnae aqli aryov maqjawr-eu mir-aer aqli aryov ghaqnaq naq gar par tsaqler-euq mir-aer, ngar jir maqlar nya nga de laer paraer naeq ma. Myan 15, 16, 17, 18, 19, 4 nan 5 nan laer gar-iq mir-aer lawr aqyuif aqnyir-or. Hae gar yawqnan nar ya ngae arnar maqpar ngaeqlar ni gui kanr pardawv anr taq-euq khawf ni taef mirnan hawr-eu aernaeq laf-awr nae iqnan mirnan tiqjeq-aer nae maqjanr dan nya aqyuif aqnyir-a. Gui kanr dawv anr taq nae janr taq-euq teu ghae lawr. Teumirnae aqgeu pav bi ir-eu loq-eu nar yawjeq maqnav-aer ngae, arcuiv uqmyaq nan kar ngae naeq-euq yasiq nya nae yalaeq hmq-a lawq, aqyuif aqnyir-or tae tav laer aernaeq nar khawfni, maqdan lavcoer khawf muiq lawr, tiq ghaq maqjawr nar tiq ghaq yalof khawf muiq lawr, aqyuif aqnyir-or. Nar gawr nae nar khawfni ngar aqnyir miqjur nae sanqbof bofnaeq laf-eu teu ngamaf-euq yawhuiq-anr bikeuv ma. Aqnyir miqjur naeq-aer ya ngaeqcawq-eu teu nar khawfni ghaenya nar, jeqnan pav cantae lar yuf-or laer-euq tov lof-aer taef. Teumirnae ghaenya nar khawfni cantae lar taef-a lawq. Aqmyan war artir ngae nan par tsaqler ngaq taef, war 18 ngae nan nar mirnan ngamaf hawq nar sanqbof bikeuv ir ma de, aqyuif aqnyir-or de. Aerkhawfni sanqbof bikeuv ir nar teu pav jov-aer ghae lef nga laer. Arnar ngamaf hawq nar paraer naeq ir-euq teu nar khawfni, ngamaf hawq nar nav lawr dawqjmq gakaq nae aqkuir gakhaeq-a ler, aqyuif aqnyir. Mirnan nan gar dzeur ghae le tiq ghaq khawf lar mae. Aqkuir par gakhaeq nar khawfni aqcawq fuif-a laer aer mae lawr, gawr yawghanr ghanr laer dawq-anr taq nae-euq bican khoer, khoer yaeq dov-awr nae-euq aqnymr garma canluf mae nar, war 18 ngae nan nar khawfni Ersele ghae-eu mawr nae paraer tsaqtaq-iq jer. Arnar mawr nae paraer tsaqtaq-awr nae-euq teugar ngaq nae aqyawf-anr sanqbof bofnaeq teu ghae yawhuiq ghawqpav parbi ir nae arnmq yabi ya siq jer taef. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, yalar-eu hawr-eu maqya lar-eu ghaqduq nar nymr keuvni iqnan keuvni maqaer nya nga de. Aqkar nov ngar aqnymr uqshawq mir-aer lawr. Aqkar nov ngar irkar nae ngamaf hawq nar narhaq-awr jar-ir siqnya lar nar aqkar ni sawq aernaeq ghae laf ma, aqyuif aqnyir-or. Teu pav yalar nga laq laer lar nar khawfni, war 18 ngae nan yawnaf mawr lar dov-awr nae-euq teugar war 19 ngae nan uvkale-eu de, aqyuif aqnyir-or de. Ngar khoerlof-aer naeq ma aqyawf-anr lawr. Aerkhawfni teu nymr keuvni nar maqaer naeq nya nga siq, aqyuif aqnyir-or. Yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq aergaq aergaq-euq ghaq byawq ler lawq, aqyuif aqnyir-or. Teugar lawcaf-anr de, dawqica-anr de, ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย de, aqyuif aqnyir-or de. Guiqlanq heu baqda barnae aqdui Aqkaqyaq yawmyaq gar jawr-eu oerjoer-awr nae bawqbawq dzaqle, yaerkuq dzaq bijav tov tsaqlar-eu teu yawdui mar muiq mae lawq. Aqduimaf taq-aer meuq-eu jawr-eu tsawrhaq-euq pu heu-aq armyar pu jav maqsiq, aqyuif aqnyir-or. Aerkhawfni yawqgar navluf laer maqlar nga laer, ngamaf pu ngamaf pu laer maqlar nga laer, aqyawf gar yawf yawqjawr yawq aryamq jav nar lavjoer taef-a lawq. Aerkhawfni aqduimaf taq-aer meuq-eu jawr-eu yawqghaq nav ghaqduq laer lawcaf yasanr geuf-awr nae, aqcawq-euq mirkhanq-eu tsawrhaq oe gar aqduimaf Aqkaqyaq-anr ngaeqghae dan teq daf-aer ghae, aqyuif aqtsu deuq-anr ghae guiqlanq huiqle-awr nae, heugar oe-awr nae yatanq puq yatanq joer-euq deuq ghae, yawqghaq navluf yawbyawq byawq laer bi tanqpuq bi tanqjoer-awr nae, yawmuiq garkawv ngaeqcawq geuf-awr nae, aqgeujeq garkawv ngaeq-eu khawfni bi tsaqlar-awr nae, jar-ir ir-eu lar-eu, ir-eu of lar-eu yawqghaq navluf yagar gar-eu ghae-euq yawlmr lmr laer yawqha jawrduq jawryar-anr laqkhaq caer caer-euq of keuv-ir nyani ghaq bif ma-aer lawq, aqyuif aqnyir-or. Heugar nae nar, nanyaq deuq nae car-euq tiqtiv tafkawv lof-aer par narhaq byawq dav ma, aqyuif aqnyir-or. Uqsoer ghae aqbur nae car-euq mae lawq, aqnyir miqgeuf nae car-euq ngamaf pu dawqdae ghaq lar laer lawr, aqyuif aqnyir-or. Arnar aqnymr bi car hmq nar lawq. Yaerkuq dzaq ngae kartanr par ngae aqgar gha ir-euq khawfni lawr, aqyuif aqnyir-or. Yaqyur aqli bawqmaf, yaqmir aqbur bawqmaf, yaqguq yaqlu bawqmaf, dawqdae ghaq-eu can-eu nar khawfni, yaqguq aqduq yaqguq laqkhaq caer beu, or ciq yaer-or ser, nawr teughaq muiq gar hawsher laer, or ciq yaer-or laer-euq khoerghaq tsaqler gar hawsher ler laer, aqnmr-or laer tiq ghaq tirghaq tov-aer-eu nar, teughaq nar ngaq-euq myav maqlar nya siq ler, or ciq yaer laer lawq, aqyuif aqnyir-or. Tiq ghaq tirghaq baqtser tser-eu laer aer-eu teumirnae, ar laer-euq yawjeq maqnav nymr lawcaf pu-anr le ngae, aqsurghaq tiq ghaq tanqpuq-eu khawfni heughaq nar maqngeur nya siq laer ngeur nar, 50% lor laer-euq 30% lor laer bifnaeq nae jar-ir, 50 nae laftav-eu pav nar, 60 70 80% lor nar yawqpu yawq khoer ba, paqhir aqkaq-anr lor laer lawr, aqyuif aqnyir-or. Laer aqgar gar jav nga laer nymr har aqkar nov nyiq gar smq gar gharduq ngar teugar jeqha meuq paw-euq garkawv pyaeqmawr-euq duq nae yurdov taq ma-aer lawr, arnov aernaeq ma, aqyuif aqnyir-a. Baqtser tser nga jeq aqnyir miqsuf nae car-euq gar tafkawv lof narhaq byawq ma, aqyuif aqnyir-or. Baqtser sanqni tser nar, aqcawq tser ngaeq tser dzer of le mr dzer laer lawr, aqyuif aqnyir-or. Aqyawf tser taef-aer taqpar tser yawq de jeq laer tsar-eu ghae ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq aqyuif nyir-or. Arhu yawqha danrtav jawr ngae lawr aqyuif nyir-or, ngar awqni danrtav teu 15, 16, 17 khof, 17 khof tiqkhaer-anr oekaq-iq de gar de. Teungae keuv nar khawfni arhu aqdae khanq purlaf-anr ghaq-eu beu lawq. Tiqdeuq aqnav nar khawfni teughaq baqtser duir tser nya maqngeur, aqyawf tsaqler mir tser tser jar ghae mae teu laer aer yagaq mae le aqyuif nyir. Baqtser taef tser mae nawr miqyaq armyan laf nmr le laer tov lof par aernaeq mae lawr, aqma maqha bawq maqbeuq lawr aqyuif nyir-awq. Nawr-aq ngaq-anr tov-aer lar mae, aqgar baqtser tser-aer le laer aqsur ghaq haw yurma ler ngar-aq ya lar nar laer lawr. Kurbyan-aer ngaer ngaeq nar khawfni uqtur tur-euq yawshuif mir-aer maqsiq aqyuif nyir-or, 10 นาฬิกา 4 laf hawr tur dov le siq nymr cif nar mircif arcuiv jawrmyanr nya-aer lawr. Tov-aer nar khawfni haer marmar ni ngeur aqyuif nyir-aq tiqpu aqnav nav lawr ngaer tsaqler ghaq ngaer-aer yawjeq jeq nae paq jawr aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae laer ngeur nar khawfni baqtser tser-euq baqda bar tiqdeuq hawr-eu teu tser tser nar taef yawqha tsawrkhof khawvlar lawr aqyuif nyir-or, tsawrkhof khawvlar nar nuima-anr yawqhar yawqha sharsawr-eu myaqlar-eu mir-aer lawr, laeqlaeq yawyaw taqtaq heu-aq heughaq sheuqmar heu-aq laer noeq-eu aryamq dzeur-eu mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae taef tiqjawr cuiv arcuiv-euq ar heughaq laf nar uvlof paq ngar le uvlof paq ngar le laer tser-eu khoer yawqha nuima-aer pawr mar paw tser-eu yawmyaq myaqlar baqda bar nae tiqnan saq tiqnan tser tiqnan saq tiqnan tser nar khawfni yawqha pu jawr-eu tsawrhaq yawqha tser-eu aryamq arlawr tafkawv lof jawr-eu deuq khawfni mr dzaq-ir jir laq laer lawr yawjeq maqnav-aer ngae. Kharnav maqmr dzaq-ir ni jawr-eu deuq-aq yawqha par tser baqda bar ni tser laer lawr. Nar aqcawq pu jawr mae le le mar le sheuqlaf ler ma le tiq yaer laer par aernaeq nar lof aqcawq pu jawr tsawrhaq ngar jeq maqsiq maqsur gar jov sheuqlaf ler-aer par hae tiqjeq tirjeq nar tov noeq lar mir dzer taq nae yajawr-eu beuq aqyuif nyir. Yaqmir aqbur-aq tafkawv aqyuif nyir-or, yaqyo li taef-aer maqngeur-eu de aqyuif nyir-or de arhu nar lawr. Nar nymr nar yawmuiq yawdzaq nae maqir nga aqyuif nyir-aq. Sanqbof jawrnya myawq mr yawmuiq lor yawganr yawnya pyur baf pov yawsar yawganr lor laer or laer-euq pyurshuir teu-aq maqdzaq nya nga laer lawr aqyuif nyir-or. Maqpyawq navmaer teu-aq maqdzaq nya nga laer lawr heughaq yawpaq nga le yawganr nga le laer hae aqma aqda deuq ghae-euq tser-eu khawf par jawr yawqha-euq yaq khawfni aqnymr nar lawr aqyuif nyir-or tov lof ghae garkawv teu-aq yawqha yawqha-aer aernaeq maqloq mae arhu nar de aqyuif nyir-or de. Taef yaqmir aqbur khawf muiq yaqyo le nmr teu nar maqngeur siq yaqmir aqbur nar teughaq taq mr dzaq-ir. Khoerghaq mr dzaq-ir hae khoerghaq nar maqbi saqnaeq laf luf-a laer lawr aqyuif nyir-or. Aqma aqda daef bif-eu beu aer lawq. Nar aqnymr nar taef yawqha sanqbof siqnya, yawqha ghae aqma aqda naeq-aer maqya jawr-ir paw mar paw can laer ghae-euq tiqdeuq aqnav nar sanqbof jawr-eu baqda bar nae-euq yaqyo aqli ngaeqcawq khawf maqdan laer khawf jawr aqyuif nyir-or de maqdan aer-eu teu-aq daef geugar irdov nae ngaeqcawq-ir aqbur saer laer ngaeqcawq nar khawfni yawqha nae noeq-eu ghaq-anr maqdur laer yawqha dawqpae yajawr nae ya ngaeqcawq-eu nae-euq yaghoer yagaq gar maqdur laer lawr. Sanqbof jawr-aer nar sanqbof jawr aqyuif nyir-or de duir laejae aqnymr-aq nar sanqbof jawr jawr laejae nar khawfni myawq mr pov ya myawq mr pov ya mr paw par taeq nar khawfni or, yanr maqsar siq laer sanqbof jawr nya laf-eu ghawqdoer doer lar nya laer nymr sanqbof jawr ghae laf-eu doer doer nya laer myawq mr nae pyur baf arcuiv tiq-aer yurtaq-eu siq laer nymr-aq pyur maqyuf ni ghawq maqjawr nya beu aqyuif nyir hae teumirnae iqnymr nar yaqyo aqli khawf muiq yaqmir aqbur khawf muiq myaqmyaq tiqpav ni nar yaqmir aqbur de yawqha sanqbof purlaf jawr jir-awr nae myawq mr javlar nae jawrjawr nar yanr maqsar-eu yawdui maqjawr aqyuif nyir-a. Teumirnae heu nar juq ghawqpav yanr maqsar-eu yaq maqbi jawrle-eu yawmyaq jawrlar baqda bar nae aqduimaf taq-ir meuq heu aqcawq plavca kawv laer nga taeq yaqlanr aqdae tsawrhaq cuivle nga jeq aqyuif nyir-a. Nar heu nar 20 30 khof juqhu ghawqpav 50 60 khof juqhu ghawqpav aqnymr-euq heumyavni jawr-eu myav tiqkhaer laer ghawq ga kale nya nga jeq teu-euq baqda bar-aer mir aqcawq lar taqbav-euq tsawrhaq iqnymr nar yaq bijawr le-eu paw yawkhav laejae luf-a de aqyuif nyir-or de. Tiq ghaq nyiq ghaq taef-aer maqngeur nyiq ghaq smr ghaq bijawr le-euq khawfni ghaq bif-eu paw yawkhav luf-a aqyuif nyir-a. Heu nar khawfni tiqjeq arcuiv arcuiv-euq aqyuif nyir-anr jagaq jamawr naeq-euq garkawv de aqyuif nyir-or de ngeur-eu garkawv jagaq ma-aer lawq. Teumirnae yawqha aqbur tiqdeuq-aq nar ngaqbur sanqbof-a jawrjir nae jawr mae le laer myawq-aer mr mae le laer-euq haqjir yaq pov-aer khawf maqpov-a laer miqyaq laf-aer maqlaq laer jawr mae lawr aqyuif nyir-or. Nar gar dzeur ghae lef-eu วันแม่ แห่งชาติ war 12 ngae nan lawr, วันจันทร์ ngae nan gar dzeur ghae lef-eu teu irkanr uqmawr ler nar aqli nae bofanr taq aqdui heu nar lawr, aqli nae bofanr taq heu nar khawfni nae nawq-eu yaqkhaq sheuq nae-euq ghoflar mae laer dur-euq, nae nawq-eu miqyaq sheuq ghoflar mae laer dur-euq nae gar ir-aq maqlar lor maqjawr lor laer maqsiq narhaq-eu teu aqjox bi yawqha ma aqjox bi aerkhof nmr laer paraer nga aqyuif nyir-a taef. Maqjawr le laer paraer nar, yawqha ma ghae tiqjeq par ngaeq khof lar laer lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae nawmaf aqjox-eu aerkhof naeq nmr laer noeq nya laer aer tov lof narhaq-eu khawfni yagui nga aer lawq. Heu nar khawfni iqnymr yawdaef daef-eu yir de aqyuif nyir-or de aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq-aer Yawqjawr nav-euq luf-eu yir maqtiqkawv-aer lawr, aqyuif aqnyir-or. Heu nav-aer khawf ni tiqjeq arcuiv arcuiv jagaq ghae laf mir-a lawr, aqyuif aqnyir-or. Aqyuif aqnyir-anr jagaq naeq-eu yawduir ma huiq-eu tiqkawv de, aqyuif aqnyir-or de, mirnan nav lawr, aqyuif aqnyir-or, aqcawq ศาลรัฐธรรมนูญ laer nga taeq teu armoq darshir pawpav nae nav-aer khawf ni, นายกรัฐมนตรี นายเศรษฐา ทวีสิน nar lawr, aqnymr beu อดีตนายก laer pyeuf shaw nga nae, arhu นายก keuvler-euq tiq ghaq laer ya aer nga nae, aqyuif aqnyir mirnan hawr นายก geuf geuf jawr-eu uqshawq pav. Aerkhawf ni aqcawq armoq darshir nar tav laer นายก maqya geuf-aq de. Heu nav-aer khawf ni sanqbof siqnya-eu tsawrhaq nar guikar haw khawf yamawr lawr. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir aqdui aqkaqyaq deuq, aqpiq aqbawr deuq lawr, aqyawr aqmuiq aquiq aqho deuq maqya siqnya-eu deuq aernaeq-eu heu nav-aer khawf ni, นายกรัฐมนตรี nymr geufluf-eu gar geuf geuf jawr ghae laf-eu heughaq nar tiq khof maqya geuf byan arcuir cuir ka aqyuif aqnyir-a lawr. Mirnan maqya geuf ni ya irdov mae, aqyuif aqnyir-or. Aqyawf nae myawq mr-eu deuq armaf armur dawqtawv ni lawr. Teumirnae heukawv ghaqduq nar khawf ni, yawmyaq ghaq aqyawf นายก maqya geuf-eu lof-aer teugar cawq ngeur ดิจิทัลวอลเล็ต laer aer mae lawr, aqli aqyawf tiq mq taq ni jagaq naeq ngar ya jagaq naeq ma nae, teugar pyur baf tiq ghaq-anr tiq muir bifnaeq-aer nae-euq cawba naeq-aer nae-euq yeur-eu anq-eu paw bimuiq davlar-eu yaqlanr dae tsawrhaq bi ymq-awr nae laer, tov lof-aer-euq garkawv heukawv nav lawr, aqyuif aqnyir-or. Iqnymr yawmyaq ghaq narhaq anr lef nga de, saevdar teu ya siq lor maqya siq lor laer lawr, aqyuif aqnyir-or, aqjox jox janr-a laer. Aerkhawf ni heu nar, ngar iqnymr nymrshawq ghaqduq maqmar ni ya mae de laer ghae maqaer naeq nya nga de, aqyuif aqnyir-or de. Maqya de laer khawf maqaer naeq nya nga. Uqshoe teugar cawq pyaeq-awq gar haw-euq teu nar khawf ni aqcawq nar วิชาการ laer nga taeq teu awpav siqnya-eu sanqbof purlaf siqnya-eu deuq nae jagaq naeq-eu nar, yawjeq maqnav-aer ngae, aqyawfmaf-euq armaf armur aqcawq par laer nga taeq par เพื่อไทย lawr, yawjeq maqnav-aer ngae, aqyawf teugar นายกรัฐมนตรี นายเศรษฐา ทวีสิน aqyawf dov-ir-euq aqyawf geuflar ngae teugar jawr-euq armaf armur teudeuq-euq นายก laer tserdov nae bigeuf ngaejawr-aq, ดิจิทัลวอลเล็ต heu ghae candav nya-eu paq laer lawr, aqyuif aqnyir-or. Aerkhawf ni yawqdeuq yawq-euq mafmur nae lar-euq nar, maqcandav-eu paq laer lawr, aqyuif aqnyir-or, maqya bijav dav-eu paq laer. Heukawv ghaqduq nar khawf ni garkawv mirnan cuivcuiv hawr-eu นายก dov-ir-euq baqda bar nae, iqnan yawkawr mir-aer maqaer naeq nya nga. Arnar นายกรัฐมนตรี นายเศรษฐา ทวีสิน nae paraer naeq-euq teu nar khawf ni, garkawv heukawv nar aqyawf รัฐบาล-anr ghaq-anr nae jawr ngae aernaeq-eu lof-aer, aqyawf-euq maqni laer mrdan-eu deuq cantae dav-euq khawf khoerlof jav, maqcantae dav-euq khawf khoerlof jav, teumyav baf-aer maqbif ni bi ga kale-euq khawf khoerlof jav laer tov lof ya aer ngaq aqyuif aqnyir-a lawr. Aqyawf nar khawf ni teu hawpav cantae dav-eu teu-aq, myawq mr-eu aqyawf-anr maqdar ni pyeuf mae laer lawr, aqyuif aqnyir-or. Arnar heu nar รัฐบาล pyawq de. Arnar yaqlanr aqdae-euq pyawq-anr ya narhaq-ir ngaq, aqcawq ผู้สื่อข่าว lawr, ngamaf lof garkawv povpov khoerlof-eu ngaeq gaq aer gaq-eu deuq nae-euq yaqlanr aqdae tsawrhaq aernaeq-eu teu nar khawf ni, or laer tiqdeuq-aq nav nar khawf ni นายก heughaq maqya geuf-eu teu pyur baf ngeur ดิจิทัลวอลเล็ต laer aer-eu teu tiq muir baf teu yaya mae lor laer yawmyaq narhaq lar nga jeq lawr, aqyuif aqnyir-or. Nar uqshoe ngaq nae aernaeq-eu lof ya aerkhof naeq nga taef-aer nymr-aq cawq cantae davluf mae laer lawr, aqyuif aqnyir-or. Nar jar-ir tiqdeuq-aq nav nar lawr, aqyuif aqnyir-or, tsawrmawq bawqmaf ghae ngeur ดิจิทัลวอลเล็ต tiq muir baf laer aer-eu teu-aq, yaya-eu hawr maqyaya-euq khawf ngar nuikeuv maqcaw laer aer-eu deuq-anr, aqjeq mirnae nuikeuv maqcaw-eu, aqjeq mirnae-euq laqkhaq maqcaer caw laer ngeur nar khawf ni tsawrmawq mawqlar-euq mir-aer, muiq teuq khawf maqymq nya laq. ดิจิทัลวอลเล็ต aer-eu teu-aq taef pyur baf ghae maqya mawr gar pyur mar mar ni ghae maqbif naeqlaf gar, yawqha bi ymq ir laer aer-eu teu-aq yagar gar-eu khawf saq mir-a laer teumirnae maqya ni-euq jir-euq khawf ni tiqjeq maqnoeq saq laer lawr, tiqjeq maqnoeq keuv nya laer, ghawqcawv cawv ghae khawf maqghae, laqkhaq caer khawf maqghae, aqcawq ceuq-ir ceuq-ir laer aer nga aqyuif aqnyir-a, tiqjeq maqghae nya laer lawr, aqyuif aqnyir-or. Haer teukawv aqdui heu jamar naeq-ir de. Teumirnae kharni sawq aqli jamar naeqlar-euq khawf muiq, ngar parya jagaq naeq-euq khawf muiq, heukawv-anr aerkeuv naeq nar, iqnan aqjox cantae dav-euq nga laer par jagaq naeq ma de, aqyuif aqnyir-or de. Aqkar nar นายกรัฐมนตรี teu jir-awr nae dov-ir-euq mir-aer lawq, aqyuif aqnyir-or. Haer gar tser maf meuq-eu lafkhoer วันที่ 15 hawr 16 นายกรัฐมนตรี lar laer aqyawfmaf-euq kar nar lar laer jacaq taq-awr nae, ngamaf myawq mr pawpav khawf muiq, aqcawq yawq pawpav khawf yawmyaq gar khawf ni, aqyawf lar gar ngaeq ghae dan teq-eu laer yawqjeq navluf laeqhmq taq-eu teu ghae taef, yabi jir nga yanaq nga nae aqyuif aqnyir teumirnae, haer heu ghae aqyuif aqnyir jagaq naeq-eu. Arnar aqyawf นายกรัฐมนตรี geuf-eu teu yadov-ir-euq mir-aer, aqnymr นายกรัฐมนตรี maqjawr-eu mir-aer, iqnymr nar khawf ni khoerghaq-euq tsawrmyanr heughaq-euq tsawrmyanr yurdov taq-awr nae, aqsur sur bigeuf lar paq nga laer lawr aqyuif nyir-or. Heu nar-aer khawfni teugar ngar hawmawr luf ma-aer lawr aerkhawfni, tsawrmyanr purlaf lor, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr purlaf nar ngar maqaer laf aqde. Aerkhawfni aqkar ni sawq naqli 10 laf nae laftaf paf nae tserdov ma jeq aqyuif nyir-aq. Naqli 10 laf nae de ni sawq war tiq tser khof lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae ni sawq wansuq naqli 10 laf nae laftaf paf nar aqcawq lar taqbav-euq tsawrhaq teu awqpav aqsur ghaq bigeuf paq nga laer tser-eu teu lawr aqyuif nyir-or. นายกรัฐมนตรี yawshuif jawrlar-eu aqkar ni sawq yasiq nya mae de aqyuif nyir-or de. Heughae aqyuif nyir-anr dzaqgaq naeq nae bisiq nya-eu ma-aer lawr aqyuif nyir-or. Khoerlof ghae garkawv ghae maqdzaqgaq naeq nar, maqsiq nya-eu beu heughae-eu teu mirnan ceuv hawdov lar-euq garkawv haeq gar nae nar yawbyawq byawq laer ghae dawqca lawr yaerkuq dzaq-eu aryamq keuvlar laqkhaq caer-eu aryamq keuvlar-eu lof dawqcar tiqtiv laer par narhaq byawq dav ma aqyuif nyir-a. Aqnyaf nyiq ghaq baq shuir shuir le ma. Nyiq ghaq aqnyaf nuigaq baq shuir nuidaq mrle beu. Nyiq ghaq nuigaq aqnyaf dawqdzaq tsovle beu la. Aqnyaf nyiq ghaq baq shuir nuigaq yawlar nya-e. Paqlaq laqdzaq laf lov lov lar ngae ni. Nyiq ghaq nuiya geugar tsawrgawq tsaqlawr ya. Cawqkawr laer ma yawf aqluf yawlar nya nga-awq. Laeq bawseur laer lar ngae nawq saf yawlar nya nawq. Garhu khoeqnaeq dawqdav aqyar lof-aer, nuinoeq lof-aer kharshar ma ghofle lawr nga. Lawqjir armawr noeq lof-aer maqtsaq le ngar le nawq. Nyaq haw aryar dur-anr yataq jir nya le nga-awq. Aqnyaf nyiq ghaq baq shuir shuir le ma. Nyiq ghaq aqnyaf nuigaq baq shuir nuidaq mrle beu. Nyiq ghaq nuigaq aqnyaf dawqdzaq tsovle beu la. Aqnyaf nyiq ghaq baq shuir nuigaq yawlar nya-e. Paqlaq laqdzaq laf lov lov lar ngae ni. Nyiq ghaq nuiya geugar tsawrgawq tsaqlawr ya. Cawqkawr laer ma yawf aqluf yawlar nya nga-awq. Laeq bawseur laer lar ngae nawq saf yawlar nya nawq. Garhu khoeqnaeq dawqdav aqyar lof-aer, nuinoeq lof-aer kharshar ma ghofle lawr nga. Lawqjir armawr noeq lof-aer maqtsaq le ngar le nawq. Nyaq haw aryar dur-anr yataq jir nya le nga-awq. Ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq, aqyuif aqnyir-or, aqyuif aqnyir aqdui Aqkaqyaq teugar muiqtui pawpav, fer pawpav bofanr lef ghae gawrgawr jawr nae-euq hawluf mar de or yif or de laer, ngaeq-anr lef-eu ghae-euq, yawqghaq navluf maqya mawr jir-euq khawfni hawmawr mawr jawr ma-aer lawq, aqyuif aqnyir-or, dawqcar yawduir mar-euq yaler nya ler or yif laer lawr, aqyuif aqnyir-or, yawqghaq navluf aqgar jawr nae narhaq-euq khawfni lawr, aqyuif aqnyir-or, teugar yaciv ba-euq dzaqdzaq jawr ma le laer, heugar aqdui Aqkaqyaq-eu dawq dov gar laer lawr, aqyuif aqnyir-or, arnar, heugar ba ardov tsaqjoe pu-anr jawr-eu Aqkaqler le laer bofanr lef nae ghae jav nga, aqyuif aqnyir-a tae. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqle ma-aer lawq, aqyuif aqnyir-or, tiqgar larkeuv-awr nae lafcaf maqya caf dzoer-awr nae marpyawq navmaer maqya hawmawr-euq khawfni heugar jawr nae ngaeq-eu khawfni, ngar ngaeq gar gardanr coeq-eu jeq ngaeq gaq naeq gar aqyuif aqnyir bi gaq keuv nar khawfni yawjeq maqnav kaer-anr call center lov lov nga de laer jagaq naeq nae gardanr bi coeq le khawf yawr muiq maer le heu-a laer noeq mir-a-aer lawq, aqyuif aqnyir-or de. Tiqpov-aq nar ngaeq nir ghaq-eu aer nir ghaq-eu ghaq bif-eu garkawv ngaeq-eu khawfni or laer-euq taqnoeq lawq, aqyuif aqnyir-or, ghawqdoer doe lar-eu garkawv noeqshaq lar-eu garkawv purlaf taef-aer ngaeq nar khawfni uqduq kawv lar, aqyuif aqnyir-a garkawv teu-aq maqdov lar tiqnan maqbaw, aqyuif aqnyir-or, yaseptif dzaqjawr dawr, dzaq dawr nae-euq maquv maqbar pyeuf-ir nae yawdoer janr-eu garkawv ngar jaeq tiqnan saq tiqnan lawr, aqyuif aqnyir-or, yawduir ma mya, aqyuif aqnyir-a. Haeq-eu gar nae nar cawqlar taqbav nae-euq haeq heu maqngaeq-aer maqghae nya nga de laer aer-euq tiqkawv jav nga. Heugar heu ngaeq ghaq nar gar nymrshawq ngaeq-eu heu parya janrdov nae parya bifkhof naeq-a siq, aqyuif aqnyir-a. Aqcuiv nae par ngaer dzae lawq nga-aer lawq. Heukawv ghaqduq nar lawr, aqyuif aqnyir-or, aqduimaf-euq danrtav pu-eu lafkhoer nar yawqgar navluf jav-eu beu teumirnae irsanqni huiq-eu jagaq naeq-eu tiqkawv nar cawqkawv tmq muiq bar laer aer mae nae, aqyuif aqnyir. Yawqha-euq pu-euq lafkhoer pyur baf cawqlar taqbav nae-euq bi yurdov taq-awr nae, khoerpaw marpaw bi sar ngaq-awr ciqdawq bi khof-eu lor khoerjeq-eu jeq bi mr bi sar ir-eu laer bi sar ngaq-euq pyur khoer lawr cawqkawv tmq muiq bar laer aer nga tae. Arnar iqnan aqduq nar tsermaf meuq-eu lafkhoer mq bawqbawq dzaq nga. Heukawv bawqdzaq garkawv ya jagaq naeq nga-aer lawq, aqyuif aqnyir-or. Heu กิจกรรมกองทุนหมู่บ้านมั่นคง laer nga, aqyuif aqnyir-a, ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน laer lawr, aqyuif aqnyir-or. Heu nar khawfni aqyawfmaf ประชุม laer aer nga tae. Teu เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชน laer lawr, aqduimaf teu ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ heudeuq deuq nar tsermaf meuq-aer bawqdzaq nga. Iqnan วันที่ 15 bala arsiq yaef siq arkhof 2500 taf khof 14 khof teugar หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer bawqdzaq nga de. Sanqbof jawrduq มหาวิทยาลัย-euq tsermaf meuq-anr bawqbawq dzaq-eu duq arlawq yawhuiq hmq-anr bawqdzaq ma jer iqnan. Teugar bawqdzaq-eu teu nar khawfni naqli siq laftaf tiqgeu hae iqnan. Heugar ngar lardav ngae irdzeur jir maeq pawpav aqyawfmaf garkawv yapov-ir taqtawr yaghae beu aqyuif aqnyir. Arnar teu ลงทะเบียน laer ghae-eu naqli siq laftaf tiqgeu-anr nae irbaq ghoeq laf-anr keuvni, ghoeq laf jeq-ir ngae keuvni. Arnar gawr nae nar khawfni ลงทะเบียน ghae dzeur ghaq nar khawfni lawr aqyuif aqnyir-or, ghae กองทุนหมู่บ้าน-euq garkawv aqjox jox ghae nga laer jagaq jamawr naeq-awr nae, jeq jeq bijav dav-ir laer pan nae gawr nae nar khawfni, ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ aqyawf lar nar khawf lar, aqyawf maqlar nya nar khawfni aqcawq ผู้แทน laer nga, aqyawf lar dan-euq ghaq lawr aqyuif aqnyir, aqyawf le nya maqsiq, aqyawf maqle nya maqsiq khawfni aqyawf le dan-euq ghaq nar lawr aqyuif aqnyir-or. Ghae teugar รัฐมนตรี สำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวจิราพร ศรีทุไพร laer kur-eu teughaq hawr-eu armaf armur-anr hageuf mar de ngae ghae dan teq-eu garkawv yawqjeq navluf-ur jagaq naeq nga. ผู้ว่าเชียงใหม่ nar khoerba กรุงเทพ meuq paw jawr-eu yawhuiq ghaq-anr ngaeqcawq nae lor lor-aer laer jagaq naeq-eu lawr aqyuif aqnyir-or. Nar gawr nae nar khawfni teugar ประธานกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน hawr ชุมชนภาคเหนือ pawpav lawr นายเจริญ ตระการฤทธิ์ laer kur-eu heughaq nar khawfni กองทุนหมู่บ้าน teu yawqgar navluf mr ghae lef-eu aqjox jox ghae nga laer dawqcaf dawqjawr jawr naeq-eu nga cawqlar taqbaf paw-anr lawr aqyuif aqnyir-or. Arnar heugar nae nar khawfni teugar รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี nar khawfni aqyawf aqyuif geuf-awr nae pan nae teukawv bawqdzaq nga tae bawqdzaq nar khawf ghanr hawq mae nar ghanr hawq dzaq ghanr hawq dzaq dae nar par bawqdzaq-awr nae jar-ir teugar cawqmaf teu yawqha-euq pu lafkhoer janrdov mrdov sardov mrmyawq lawr aqyuif aqnyir-or. Teu janr taq gar ghae haw-ir. Nar gawr nae nar khawfni lavwa ghae bifnaeq-eu jer, lavwa teugar lafsawq bifnaeq-eu jer aqyuif aqnyir-or de, lafsawq bifnaeq-eu teu nar khawfni รางวัลกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองปลอดหนี้ต้นแบบ laer nga tae. Aqgeu gar nga jirjov maqdav ni yawmuiq paq garkawv kawv mrluiv dav jir-euq laer lawr yawqjeq maqnav กองทุนหมู่บ้าน nar khawfni Haeq khoerghaq heumyav yurdav le-awr nae, aryamq marlawr keuvlar nar khoermyav baf bifkhof le-awr nae ciqdawq khoermyav yalar-euq de laer lawr. Haeq lof mrdov-eu mrghae lef-euq yawmuiq laer dovle-euq smq gar-euq ghaqduq-anr lawr, lavsawq bif-eu jav-ir jeq laer-euq tov lof-aer nga taef-a nar gawr nae nar teu Kmrteq meuq pawnae lar-euq yawhuiq heughaq ghae teugar cawq teu กองทุนหมู่บ้าน maqpav myawq mr-eu deuq naeq-aer lor laer tanqpuq tanqjoer nae-euq tov lof-euq ngaeqcawq nga nae yuif nyir haeq heu ghae yuif nyir-anr jagaq naeq-eu lawr yuif nyir-or. Nawnyaf deuq nae car-euq tiqtiv parbi narhaq byawq nya-aer lawr yuif nyir-or. Aqnyir bavkav nae car-euq lawr yuif nyir-or. Teu maeqluq yawner uqduq cavkanr yawshuir laer car-euq teu nar khawfni iqnymr nar, yaerkuq dzaq-eu yaeqbui bui jav-eu lof-aer panr paw-ir nar, aqjox ghae-eu miqdaf yawmuiq, aqjox ghae-eu yaqyo aqli yadaf uqduq cavkanr yawner yawshuir yawnyoer purlaf laeq laer can-euq khawfni yatanq joer-eu lof-aer, heu nar khawfni yaqmiq aqbur miqdaf uqduq yawshuir uqduq cavkanr yawshuir laer maeqluq yawner laer car-eu heu tiv tafkawv lof-eu narhaq byawq daq ma yuif nyir-a. Aqkaqzaq-or, Aqkaqma-or, taqnav nav-aer taqdzanr ghae. Ngaeqcawq le khawf maqngaeq cawq lar ni nawq, janr ghae saef ma. Maeqluq ner teu-iq baqba pyur dir-awr nymr nymr-aer dmq taq hawr, janr ghae saef ma. Janr ghae saef nga le, janr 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 ghae saef nga-iq, Aqkaq maqbaw Aqkaq maqgeuf mawf ni janr ghae saef nga. Aqkaq dawq ngaeqcawq le ngae, maqsiq nya-eu nawq geuf-awr nae maqngaeq cawq lar, janr ghae saef nga. Laqdir-awr nymr nymr-aer dmq taq hawr nae, saqnawv tiqtawr byanr nawq taq hawr nae, cavkanr siqnyae laer taq hawr nae, janr ghae saef nga. Laqdir-awr nymr nymr-aer dmq taq-eu khawf, nawq-euq aqkuir saqpyaq beu. Navjawq ni ghae mirnae, Aqkaq maqluf-aer nawr dmq ma. Aqkaq miqdaq-or, Aqkaq ma-or, taqnav nav-aer taqdzanr ghae. Ngaeqcawq le khawf maqngaeq cawq lar ni nawq, janr ghae saef ma. Maeqluq ner teu-iq baqba pyur deuq ni, cavkanr siqnyae laer taq hawr nae, laqdir-awr nymr nymr-aer, piqdir-awr nymr nymr-aer dmq taq hawr, janr ghae saef nga. Janr ghae saef nga le, janr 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 ghae saef nga-iq, Aqkaq maqbaw Aqkaq maqgeuf mawf ni janr ghae saef nga. Aqkaq dawq ngaeqcawq le ngae, maqsiq nya-eu nawq geuf-awr nae maqngaeq cawq lar, janr ghae saef nga. Laqdir-awr nymr nymr-aer dmq taq hawr nae, saqnawv tiqtawr byanr nawq taq hawr nae, cavkanr siqnyae laer taq hawr nae, janr ghae saef nga. Laqdir-awr nymr nymr-aer dmq taq-eu khawf, nawq-euq aqkuir saqpyaq beu. Navjawq ni ghae cawq ni-aer mirnae, aqkaq maqlof-aer nawr dur ma. Lafdi yawnymr nymr laer dmr naeq-euq laeqtsaq nae laeqner nae can khawfni saqpyaeq yawnav mir aqkaq laer siqlar nga jeq. Aqkaq yawba jawr mae lawq-eq, yif nyir-eq. Teumirnae yawnav deuq nuima taqnoeq nyir lawq. Yawnav yawmuiq-a de, yif nyir-eu de, yawnav-awq yawmuiq, yawba-awq yawmuiq mae. Yawqha aqjox daefle nya laer yawqha nanr siqsiq jawr yif nyir-a. Iqnymr kanr nar lawr, yif nyir uqyaer yaerle-awr nae tiqgar aqnaq uqyaer sanqyaer khav-eu teu ircuf danqbyan le nae saq nga de. Teugar maersar meuq-anr taqlaq saq-aer lomr cawv-ir laer kur gar ghae siqdaq ghawq mqdaq nyani saq nga-aer lawq. Yif nyir-eu nymr kanr nar, nar teu taef-aer maqngeur yawqgar yawq. Teu cavghaq maerhawsawq-anr pawpav ghae lawr, yif nyir-eu maerhawsawq maqngeur nga. บ้านนาฮ่อ ตำบลแม่สึ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ teugar ghae ircuf purlaf danqbyan le garkawv yawkhav cantae davluf nga lawq. Yif nyir-or, yif nyir aqdui Aqkaqyaq teugar pyaeq haw-eu ghae-euq teugar maersar pawpav jawr nae pyaeq haw-eu maqsiq ngar. Uqshoe hawmawr-euq lawr, yif nyir-or, nymrsawq uqsawq pav naqliq nyiq laf uqsawq yawnav mawf-aer yufkhav taq nae jawrgar ircuf danqbyan le-euq sher laer, tiqgar jawrhar jaqhar maqpar ya mae de laer, tov lof dov khawf jawr nga de. Aqgeu tu jawr nae-euq tov lof pyeuflar-euq khawfni aqjox jox ghaq sharnya nya laer tiq ghaq tir ghaq cawba cawba ghaq shar shar-euq, cawba cawba-euq teu aqcawq lar taqbav paw hawluiv dav-eu deuq-anr dawqcaf bifnaeq lawq. Yif nyir-or, aqdui Aqkaq dawq dov-eu aryamq ghae naqliq tiq laf ghaqduq yaef laf-anr nae ghoeq laf-anr keuvni ghae taef aryamq jeq lar tae taeq nga-aer lawq. Teumirnae tiqjeq-aer cuiv ghae cuiv-euq lafkeuq lafsov lafkeuq lafsov bi narhaq-eu ghae lawr. Yif nyir-or, nawnyaf deuq nae car-eu ghae yawmyaq tiv mae lawq. Narhaq-eu lawq. Yif nyir-or, ya narhaq-euq lawr gar nae nar, aqmuir boer juqbaw ma yawf-eu gar yawf maqshir khav milar nae-euq eurleu dawqkawq kawq mr taq-euq jav-a. Yif nyir-a, teumirnae aqmuir boer nae eurleu dawqkawq kawq gar aqmuir boer-euq aqyuif nyir khawf ya narhaq keuv paq-aer yawqghaq navluf heu ngae yamq-anr yaerkuq dzaq ngae ghae-euq yaerkuq dzaq-eu gar-euq eurleu dawqkawq kawq-eu tiq ghaq tirghaq dawqkawq khawf ya narhaq paq-aer aqmuir boer nae eurleu dawqkawq kawq gar tafkawv lo narhaq byawdav ma. Yif nyir-awr nar aqkar irnov cif ngaq nae par tanq dzoelar nae aqkar ni sawq uqsawq hawpav gar nuir nae li aryof nga nyaf laer tafkawv lo par tanq dzoelar ma. Yawqghaq navluf laqkhaq caer caer jawrcif lawq. Yif nyir-or. Yaerkuq kuq javbaer-eu, javbaer ngae nan, gartanr aqpoeq jaqsaq ngae nan, ler sheur-e, sheur-e, khofnmr yaerkuq suvlar, saqkhov khov-eu, gartanr suvlar, jirsiq ciq-eu, sheur-e, maqjav poeq shawr, jmr-anr huqbav turle aqlar, ler sheur-e, sheur-e, maqdawv poeq shawr jmr-anr huqbif lof-aer mrle aqlar, sheur-e, tiqkhof tserpov maqlov-aq-eu, yawkhof saq-anr yawpov lor-eu, sheur-e, tiqlav yaer tserbanr maqsaef-aq-eu, yawlav yaer lawr-eu, yawbanq saefle-aq-eu, bi-a ni sheur-e, sheur-e, jawrma miqyaq shuirba aqlar laer nya, janrhu car-anr nyaefler mar or-e, janrhu lafceuq car-anr nyaefler-aq-eu, sheur-e, janrhu lafceuq car-anr tiqjawr nyaef ngae, miqcawq aqyaer yaerle, ghoeq ghaq deuq-or, huqbawr aqyuif laf nae canr gha lef haw, sheur-e, nawqbaw aqnyir sarma buirnaeq uiq haw, jawrma miqyaq pyaq kuv lur-aer nuirle-aq ma. Sheur-e, khofnmr car lawq-aq jeq, Arcav laer nya, Cavlawq arbeuv, arcav laer nya. Soeq pirma baqmawf baqsaer, saerkanr lanr-eu khaqmae maeqdzer yar hmr, nanr jawqleuq-eu yaqyo lof-aer hawrlaf. Soeq garhu khoqjaq bae-eu 33 nan, gartanr 30 lersawq lof-aer bae ngae, hawqnmr saqyaq dar baersiq ma laer. Soeq hawqnmr saqyaq dar baersiq maqngeur, bawrzaq dar baersiq-aq-eu, hawqnmr ar-eu jaq hawr yanrnan jan-eu. Soeq aqir ngeur bar jaq hawr khoflawq paf-eu, garhu khoqjaq 33 nan lof-aer bae ngae. Soeq smrmuiq caer pyur tankeuv ghoeqbanq lof-aer jir ngae, yaqcoer ar-eu tiqgeu maqjir yaq-eu le soeq. Soeq yeulawq aqjeq ceuq yeu laer nya, yeulawq sarlav ceuq yeu laer nya. Soeq dmqlawq ngeur bar aqjeq ceuq dmq laer nya, dmqlawq-aq-eu marmor ceuq dmq laer nya. Ghofdmq bo pyawr dmr-awr jaqlaf saef le, aqma ni soeq. Soeq ghofdmq bo pyawr dmr-awr jaqlaf saef ngae, miqsaef saef-eu yawr-anr saef-eu maqngeur. Soeq miqsaef saef-eu ceuq-anr saef-eu, jawrmar miqyaq irleu lafleu bi-eu tiq yanr mawrle-aq ngae. Soeq yawqghaq tiqjawr panqdov lemawq jeq-eu tiq yanr lof-aer mawr ngae. Soeq ghoeqjoeq hawr nae sardawr maqbaw, ghoeqjoeq tserpir hawr nae daqlaq maqnyir, ghoeqjoeq ngaeq hawr ngaeqcae lof-aer caerlar nya. Soeq ghoeqjoeq tserpir ngaeq hawr ngaeqjaeq jaeqlar nyani soeq. Soeq kuirbanr banqdanq aqkuir saeqpuq lof-aer tsovghaq lef hawr. Soeq kuirduq-aq-eu haer laer durjaq dawq-awr, kuirbanr banqciq lawrbaq smq da ghaer ghaq lef hawr. Soeq piqdanq ngar nyoq sanqshuir pyaer. Soeq miqya arner paer byav yoeqjanq ghaer ghaq lef hawr. Soeq paernaf nyiq kanr kaq-anr paerpyur gharluf dangeuf sawq ghaq lef hawr. Soeq miqya lafsaf arpyaq pyar ghawq ter ghaq lef hawr, jovlov bafpu nanrceuq ghae. ฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกา กับปณิสรา ผานแก้วค่ะ นักวิชาการอิสระเห็นว่า กรณีคำวินิจฉัยของศาล